Қалдыңлыма, оқшам сілгі ені қып дегендім ғо. Үйәк зады нәші пұл тапшырды кәнсе ені қып деймем сұманда. Ой, 13800 көй деп, оқшам ені қып деген өздірге. Ой, елі телефон қылып жүй, мені авар қығыл тұрды. Бүген жауабын бер өтімсен болмайды. Өзіңі қәждейді қағы, жұмонш пұл кетай қыша. Чәт әлгі басаң ба деклі елгі сап қоймайды ғансыла. О деген чәт әл, пұл қашлайдыған керіп дадысы еші пұл. Өзіңің зады қандақ пиланы ма, еніқ деймемсі манда. Ұяғы баған дүкен, қақтың жүйген, үшкен, оғыны құрап, ұттағыл олмаз. Чырайлық кейімін олап қасы, өзіргім бірі үріш кейім алам ә? Баллағы соғы салам. О чәт әлінің зүбізінет олтын жаптықларының бәк чырайлық дейді. Бірі үріш асам. Қейлі жық бұл кетеді. Ой, бұл апты. Пұлы шындақ яғы қажылайдыға вақыт кәлді. Бұмыз жо, жығып қойған пұлыр көкіріп кетмісің еді. Дәу атқан кепені маңың. Әй, біздің ашындақ көкіріп кеткедек жиық пұлымыз бар мәтті. Хелі жыққо, ашқарыл әтмей ені. Ағызаны жо. Атон хан, өзәнің зады бағыс бар мәтті. Ой, әлбәтті бағым бағданла. Ой, мәмі чәт әліні бір пиқырап кәлсен. Ха, ерім мен чәт әлге әтті деп, көзін от шықырып әткен ба. Ой, сілі білі, ұзы жылық әрхоттың бұлаптық. Сілімі мұшы жұртын сорау атқылы, 15 жыл олды. Қолырыны нәгі сосылыр шияғы етіді. Әмені бір әкітім чәт әлгі апырып, айландырып кәсірі. Бұрттал, мойларым тәвірәп қоймаз. Балды-балды, айжа, кечеч, пашыдәк кеңілдап, құлақ менен еп кеттің әттіген дияны дегелі тұрдың бұ кетіне. Болды, басаң беріп келі. Ой, паспорт шықылым үші үшкай болды. Сұл тосмыған болсаңыл, аллы қачан беріп кәп бұладдым. Ай, бұлапты пұлы мұштақ ек қажылмай, нәгі қажылаймыз? Ақыл, өзіңнің қажылшыға 10 мін көй бәсен бола. Еті? 7-8 мін көйченгі бір құрым чапа асам. Әсілігі кейім кечек, баллағы соғы салам. Ой, ай, алтын жабдықтың бір үріш асам. Аз дегенді мұ, 30 мін көй омыса, чәт әлі беріп кәгіл омайды. 30 мін көй? Ондақта, елік сая шіріктегі тапшырдыған 13800 көйіні қосақ, 40 нәші мін көй беремді мә? Әлбет үшіншілік берілі дә? Ой, шүн жылының яғы сілінің қызметлеріні қыпты мән, ұзын жылық әрхоттым болған декен, маң 10 жылық пұл қашылап қойсаңын нем болуды? Маң пұл қашылаш көң алыр қыжыма атам дия. Яқ, ондақ әмәс. Бұтты, басам, беріп кәгіна. Ой, тәтсе, рахмәт. Пұлны азыл әппере. Декен, башқа әт тавран сеп жүрмен. Ой, еш, кім кедене? Азыр че, мағу, сая шіркітігі төлейді ғанына беріп тұрай. Қағынны че? Қағынны ачәтәлгі маңадығанды бәсен болманда. Ой, ей, доллар алмаштырдыған іш вадайды. Бұқсықтық қамай бәміні бәсілі. Ой, сені қайсы бі саран қотын ұйзық тұрғанды. Қақла аңызы немі дәйді о маңы? Ой, әммәдім чықып атыдығы чәт әлге. Маңы че, пұл ерішке қосақлар ағырған болса, бопты чықмай. Яқ. Ұндақ әмәз. Бопты, алай маңы ма жүгі мүйкі. Қағынны әті бері. Мақыламсы. Лекен, қақты бәк давран сәп кетіне. Кеп құмайлы. Мен шығым алдым, қош өмірсе. Тез құмайсың ка? Бұл кімнің етсіздікі отын жұлып шықтың әз? Тоу әдісілі әшім ка. Қақына бейгіді кі чөпіні ұзылған мен бір оғыры болмысам, өзіміздің етізді алдым. Чақ-чақ қып қойсам қапы қолуатсыз қо. Сіз бұнда отланып көтіріп көрсіңіз, ярашмайды кән. Менің деймәкші болғыным,
Manda ot aladıgan, kırlarını çapıdıgan, itizlarını suğurdıgan, yine sizden az inçki bilinizin mehkem çın tutudıgan, becerim erlerin bir hani tepfası mikeyen demen koyayım da şu. Nimi deydik Allah aşımka? Nerede ki bir gepini kıldık Allah? Akşi digenge bunu kulakçı toyup getken ben. Akak digen gücü? Hay hay Rızvan Gül, ondak sekirmen. Hem mi er kişi iyi İdris'tek olan de? Ha? Siz degen çıraylık, yaşlık baharınız bundak ütüp gidiyverse, Adem'nin jürgü yetişi diken. Ben mi şu erkin dadamdan hızıntını kılıp öteydeyim ha Aşimka? Bir hesapta baş kurduğanda er olması mı yakışke? Bu diginiz mi doğru? Ne mi kılsız er kişi degenle boyun turkuğa bağlanıp? Özünüz halığını yep, halığınızı içip, halığınızı kiyip, halığa yerinizi giberip, onda erkin yaşamam siz. Ha? Bana ötken de ben sizinle usul musafısını tanıştırıp verirdim. Haklarının gözünü o çıkırıp ettiniz. Eğer yeriniz boğan bu sünnet kılam da, ha? Yok, herkes onda kılmaydı. Her az, aşağıda usul musafısı da bir ay bir kağıt esettin la. Kentin az dolu bir nesi birimiz digende kağıntı, kaçan birisle? Bu işte biz sizin ifadenizi karayımız. Eğer siz var o, bizden gepimizde anlam. Diğer yerimizden çıksınız. Onun için de yakışılık diyenini kıttırmaz Rızvan Gül. Maksatlarını düşünemedim Aşimka. Sılızlarda ne mi demek ki? Rızvan Gül, hem de bizde o köngül var Rızvan Gül. Cahanda min kişi dese, köngülde bir kişiyi de ettik. Kepimni emdiğe düşengen siz. Ney? Mesu kamakalla? Yok, ben mesemez. Mesu olsam mı? Hem direkt bulam her zaman gör. Çak çak çekili bulsun Aşimka. Hoş, ben mandım. Hey, Rızvan Gül, Rızvan Gül, Rızvan Gül. Hey, toktan kepim tek tüyümü diye. Bu izzetini bilmeydi kan. Gel. Rızvan Gül, gepim tek tügümü de. Öğü birip dadam tamak etmesem olmaydı Aşimka. Ben aldır ettim. Onun ile benim karım yok. Keşke bir çiğimiz vardı. Ben sizi telefon kılıma. Verip oturuş verim. Aşimka, silimi nimdep oylap kılavatla. Bunun iyiri yok. Ne ayı söylersek mağdu da paga okşamamla. Bu ne mi diken kız? Ben sizin özümü yakın tutkaçkağım için davetim ha. Ha? Birden birip oturuş peygen ki asma örülüp şemte. Ya bir yerinizi yiyip gitmem dikemiz ya. Rahmet Aşimka, köngalları tegil buldu. Ben baranmayım ha. Bundan dikim bizge açtığınız düşmeyi düşündü ama. Ha? Hey! Ay yetevreş ki çıdamlık öysep peygen de yardım kıkan kim? Ha? Yeriniz su sırap, kentimiz su kısıp gitken de birinci olup sunu sizge verdim. Yerlerinizde kanı uçsuz uğrup aldınız. Yer uğruk seleş, yer aldırış işleri de kentimizden traktörünü yerin bağda acırtıp egen kim? Alvan yasak. Aşar işleri de sizi kurtuldurup kalan kim? Dadınız ağırıp doktorhan yitip kalan da yoklap bağlan kim? Oyla bırak iş kıysanız olan bir kere Rızvan Gül. Siz bulanın hiç kaçsızlık cevap kaytırmadınız. Sılı onda diyen bile bu diyen kent rehberlerinin kılışık tekişlik işi de Aşimka. Hükümetçilerin müştah işini kıldı da bu hukuk belgendi. Siz şundak oylagan bolsanız boptu. Lekin esinizi çın tutun. Eğer bundenkin menin gibini anlamaydıken siz kentte menden yakış gün görmeksiz. Acep del vaktini kendisi gitti. Ha otur otur. Neymiş de? Çatak çıktı. Ne mi? Ne mi çatak? Ama Yezidikile dikkatle takılan bir yıllık su pulu cedevelini görüp mesele bakiyendeydim. Ne mi dediniz? Siz bu cedevelde kandan yollagan? Kandan yollagan değil o. Sile bir yıllık umumi su pulu 27 bin yanına ağırıp kaldı o. Ağını yolladım şu. Esta Sadıkcan. Neymiş kallığınızı silke ötüp işkınmaysız? Ha? Ben sizge onun su kırmayı da kılıp doğrulan bir gendim bu. Ben bu hele eplep yollugan. Yezdikler terörgüyeni yuşurup kamyonla silerip durvaldı.
Onun üstündeki cedveldeki pul ile emniyetkisi okşa çıkan boğası mı? Lekin bizdenki umumi yer külümünü az yolluğunumuzda bile yaptı. Hey! Ay yezidikiler bir kentte kançılık taşlandık yer, kançılık terlik yer, kançılık sazlık balığını bilmek alanda. Ha? Karap durup siz beni oraya işlemekçi mi? Ya ya, onda emez. Bana ben bu kaydı işleyip de cedvelini kaydırmaya geldim bu. Pulunu ço. Ha? Onda pulunu kadar kıldınız. Tapşırıp etti. Makaram, sadıcan. 400 boğduk ya bu yıl terilmedi. Ha? Dikalla aktaşlıp etti. Su pulunu bir yeri hesaplamadık de düşündürüm. Eğer benden sorup kası bak o, ben mi şunda değmem? Siz şunda yollasınız, cedveldeki olan o kuşa çıkıdı. Sıkıtar. Bunda desek yezdikiler ne mi de? Eğer aktaşlı verken tözmo yani köse et dese kandak kılmaz. Onun üstündeki tözmo yani ki bir yıllık su pulu herkes 27 bin yuan bulmaydı. Bunda kısak hesabat hata çıkıdı. Bu yıl başka yıllardaki zatı okşama avatıdı. Hesabatımı birbirle inçkilep tekşire avatıdı. Bu iş niye kent küçükken kadırlar bilmek dursun. Ben bir amanlık alay. Bu şamalımı ötüp gitme. Ciddileşme. Bırak. Zadı kanda kısak ula. Tısırak bir nes desil oldu de. Yezdikiler iki gün geçe hesabatın emmini yollanla davatıdı. Boldu boldu ya Sadıkcan. Hatırcan bulun ha. Sizin yürgünüz ecep küçükle bitip de. Bizden işimizden kaçan çatak çıkıp bakkan. Eğer siz var o, ağzınızı çınlı tutsunuz. Hiç çıkan da iş olmaydı. Fıtınız mı? Ondan sonra ben yazı gibi verip gireyim. Cuma. Ağa açla. Sizi kaldı. Aldığını ep bulup çatak çıkmaydı dedi. Ben bu hesabını kanda toparlayayım hem de. Kanı ahval yakışı mı? Selamünaleyküm. Bir havalatı ya. Oy bu işkınla yerden çıktınlar mı, asmadan çıktınlar mı? Bu tuyuksuzla peyda bulup kaldığını ya. Ha, 35'in kilişimiz. Atını yiyip pakırtı tutsuz mu? Başkalar çıraylık maşinlerini yiyip pakırtı versin bulu diken o ya. Ben etimle böyle yiyip pakırtı koysam bombam diken. Taza bir kişilerle bak gider bu mu? Ben kızıkçıcım asız. Bu canı kalkışıp yürgenin orunda 4 günlük canı da bırakın bozumu. Kuşal kuram ötmem dok. Balatya, zaten ni dao cunvei huye çoğu mu? Şimdi yu şimdi şer? Ha. Tünü gün sizlerini izlep bağın. İlikki... Bolde bu gebni değişmeyle. Biz yardım kıladığın. Yakınmışsa biz giden kanda gipimiz olsa biz mi karar tutmayız? Keçiden cık oylandım. Bu o küçük inam eş. Lekin öyle gansır kallamdın ötmeyi işçim gibi yutup etken. Bolde, silahımı ağzımda tatlamanla. Bire endişiniz var mı? Ondak o emez. Küçükkini işine de başkalar bile yamalışıp yürümeye de oylap kaldım. Ne de sonuçta? Şi şey zavçında? Şi çıncağın, çıncağın bu, hansı linci işimi de? Nici daden gosu ome. Bu gep ne sorap turu aldın la. Bu ne hemmeyle bölüdüğü işte. Bugün dimiginin bilen. Hamana anlayışla. Ha, tamam. Kent sekretarı Haşim Hafız ötke yile kentke tekşüreşke adem kilidiken de benim bir koyumunu ilip içketkençe hazırlık için bana bir pon mu vermedi. Bekirek söylesem tekmenden hapı bulu vatıda muşu gitti. O sekretar durup bana muşundak ziyan sahası bulam da. Ha? Kim anlasam neydi ki tekşüreşken o? Özünün könlü yıkkın ağırlarını öge yığıp keçi için mihman kıptı. Hem de o sekretar buldum de ben hoşundak ziyan sahası bulam da. Minanlam emez. Bu kentki bir neçi Adem'den koy tokullarını yiyip aldı deyme. Baratcan, bu dikiniz rast mı? Hem misi rast gep. Moşunan kama yalganla arlaştırış gitem de. Bu eş kiş kişemez ki. Biz bunu çokum inaklaymış.
Ay. Anda kılıp, benim ma bişimden ağırlık tepemem lan. Ertuğun silah kessen lan. Haşim sekreter bile, ben yani müşürt kalama. Ertuğun onda kılıp, benden öçez, ben kanda kılama. Bunu cik oylap, şun silah demestik niyeti ki kergendim. Ni hen çıda ne şey lindo yu vinti? Gosu omu hama. Bunu taza bülüp ketmeydik eme. Hoş, kim paranlı şile? Hoş. Hey. Ha, sahi bu şu. Zıba. Elçili Recep Kasım'a ya. Aman acayip. Sen bilersen yerin kendini. Ha! Sen bilersen yerin kendini. Ha! Ha! Kanda sigitar ha? Hoş, sigitar. Kesa sigitar. Sok ha. Allah. Baba kol telip getti sigita. Allah Ahmet götürüp koyun cuma sigita. Rahmet sigita. Göçtüm bakalım. Sadıkça. Hoş. Rızvan kıl demiş ki meyda. O. Ha? Televizyonu ne itibap diken tok. Uyguçu verip dep koygan te. Benim gittim ne dediniz lan? Demem doğan sigita. Muş kemdeki muş çoğukalı pekat gep anlamayıcım ha. Pekat mı unutmadım ha? Unutmadı. Ben onu unuttum ben Sadıkcan. Çokum unuttum ben. Seni unutulmuş gitar. Ben berip onu ilip aldım silip ekken meydan bozsam. Hoca. Gelin gitar. Uy. Rızangir. Çıkıp ağaç yürek bağlantın para. Mışın taz posulluğu kılıp çırağıyla köyüne kıttık bir yerine. Bağım canım kan. Köynekten çıraylık tik keşke başka adamı apağım kemledi. Çet el bir çıkmak için başkına köysüm için da bayram kağı da pek basıllık basın için o. Ay çatak yok adam. Her ışıksın rengi özgüce. Kara. Çırayım bunu açırım o değil mi? Asmandın alay ayni, koynumga salay yarni, Rızvan gülünü tapkanda içmey koymen çayni. Rızvan gül beni kirdi de dervazını açık koyuptu de. Ağzı da yak diyen bile. Könlü de yenek biz bade. Kapım mı ya? Rızvan gel. Ben geldim. Aşma gönlüz geldim. Haşim? Sen bir yerini miş kılsan? Hizmet tek şurvatı be. Ya otan. Ma Rızvan Gül'ün dadısı. Ben tükendiniz deyip geldim. Dadam öydü yok. Etken şerk etken.
Hoda, sen bir yerde neymiş kılatsın? Rızvan Gül'ün yakın dost olup gitip sen de. Yakşı, yakşı. Rızvan Gül'ün isil çoğukken, isil. Südük vurak, bağmaydığa yerin yok, necis. Hey! Şimdi atsın, ha? Beni tılağısın ha? Bu namus kımaydıgan, üyge bağandıkken, ede oğlanaydıgan bulsan. Hey, mına! Kaldık şu mesleğinde. Bir çıkart! Çıkart ağzını! He yalgancı! He! Münasır dumumsa bu cettal bilen. Neymiş keçirmezse Mesut Kutlu'nun yüge? Gettiler. Rast gibi bunu dikine ha? Kuştağdan bozu gittim sen. He vay isim sen bir ötken ömrüm. Vay isim! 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 Emine salıgan çağda kent bizden 10 minko yıkan. Neç ay oldu? Kalgan pullarını yana tapşırınlığa deydi. Hükümet, bu Emine salıgan da 34 minko yıkan pul bəgən. Öyününki yağaç taş, bu öyünün üksün yapıdığanğa, bu ara vasilerimizini biz çıkardığan tutsa, bu yanı nemligen gəp şunçlar çıkpıl çıkardığan. Biz sürüştüldük. Baş kentki, dikkanlar mı? Onda çıkıp dönem yaptı. Asasen 8 bin yerle çıkıp diken. Bu kentte ne mindak çıkıp çıkıp da? Ben bu ehvalinlere yukarıya intihaz kıkına geldim. Biz baş tapşırgan pulla öğüsülü şükettim o ya. Bazıları çöntek kisile oldu mu? Teşkilininki inaklar peşini sorayım ha. Tonjuma, zayıcıda kovi doğuşu cihçin kanbu. 向党委、向政府正在按照上级党委、政府和领导的工作部署，就关于如何加强
做好基层组织工作的要求，我想在工作中还有哪些存在的问题，有哪些是让农民不满意了，应当好好的想一想。在座各位的权利是人民予以的，只要全心全意的为人民服务，带领好广大农民群众脱贫致富，增加收入，减轻农民负担，当好人民的公仆。Yoldaşlar, men bu yerde bir narsini aniq deb qo'yay. Ba'zi kentning mas'ullari yaqin qiyinlardan buyon yuqori yaxshiroq bo'lib, qo'l ostidagi ommani besib, ularga nurg'un ziyonlarni keltirgan. Kentning mol-mulkini buzib chaqqan, huquqni qalaymiqan ishlatgan, ko'z bo'yamchilik qilib tashkilni aldab, omma orasida yomon ta'sir paydo qilgan. Dehqonlarning ba'zi kent mas'ullari bo'lgan inkosi, norozilik intayin kuchlik. Siyaset, kanun tüzüm şundak tekitilini vatkan mışındak peyitte. Bazılarının edidin işip gitti vatkallığı. Bizine ekte mi çunkur oylandırdı. Bizden asas katılan kadrlarımız da meselenin yenili yenik emeslikini çiğendirdi. Yoldaşlar, biz kim için hizmet kılı vatımız? Nem için hizmet kılı vatımız? Endi uşumuzun tapıdığın çağ geldi. Ay. Ha? Oy, men şehir kırp buldum. Nerede görüşümüz? Ha, Çinivak mehmanxanasıydı mı? Sizlerin sayat şirketi Çinivak mehmanxanasıydı mıydı? Ha, buludu, buludu. Ben hazırlı baray. Ha, pulunu tapşırıp etken ki başka kişi yok bu. Ha, makul, makul, hoş. Beni Çinivak mehmanxanasına kapırıp koyun ha.大乡长，我到市里去开个会，我先走了。马哥，是来门外有人吗？马哥是。马哥，阿西马哥，买给了吗？你们是怎么回事？就让了，是俺哥的事了。是的。Kent sekreteri boğulun ne yıl oldu? 15 yıl oldu izbaşlığa. Ahtan kodu kadır gençler. Tecrübenle mi azanesken? Ne mi tecrübe olup değil ha izbaşlıkta? Biz şu işektek işletle ütüp gitmemiz. Lekin işliginimizde kim köyde değil ha? Azıraklı hata işip koysak hem o adem bizim tıllavatkan. Tümen kentindeki dekallarının yakından bir silgi fikri azemez. Sıla bu hizmetin zaten kandı işlevat sıla. Emin öyle sağlamda dikhalladı neymiş ki artık pul cıgıvaldın la. Cıgıvağın şu artık bu lazım nekette. Kent bağlı yazdım o. Hılı kalayım kançılıkla bağdaydı. Sıla'nın kentte su pulunu yoşurup kılış eval zaten bağımlığı yok mu? Minin muş bir katar işlerini bek mi bilip baktım ben. Yukurdun kent küçükken kadırlama. Hılı köp evallarını baykaptı. Ula bazı evallarını bizge inkas kıldı. Yukarıdan asas katlamdan hizmetini çın tutup işlanlar deyip şunda tehditle evasla. Sile onun eksice. Hukukta kalayım kan işiltip, dikallarını narazı kılıp, partiyanın şeyini dağı çiğedin lan. Sile özenlice, kent küçükken kadırla, kesla, minin işini hiç kim bilmeydi o. Hiç kim yukarıda inkas kılanmaydı o, deyip oyldun mu? Belki minin hata kılgan, azgan yerlerin buluşmam geniz başlığı. Lekin ben hizmette herkes pasıflıkı mıydım? Silahı orlaştırgan her kandak vezipini vakti da toluk orladım. Hizmet işleş yer yanı da hem ademle hoş kıpağıl bulmaydıken iz başlığı. Bazılarının menfaati gidip gidirken. Şuna aldılığı kagirli ademin gibi işini kesle bana pek uval oludu iz başlığı. Ben 15 yıl ceryanı da Tügmen kentine kan terimle az akkızmadım. Demek bu Tügmen kentinin bugünkü dek alıp gelişi de benim bu zor töhpem bağ.
Kal işlerini, intizam tekşürüş hadımları tekşüre rast yalgalıkını ayırıp çıkıdı. Hem iş şu çağda inik oludu. Geldin mi? Hatun, sana vergen pul kine. Bugünkü sayahat şirketik tapşırı itip geldim. Niye mi? Hey, birden de tapşırı etti ama. Ne oldu? Ma kent yalan döşle üstünden əz kıptı. Şu an yukarıda min tek şurada kamakşaydı. Mən sizlere neyim digen? Erdinildim boşrak işinle, çökalık boşrak kanat söyranla demedim ma? Toyanla hem de. Esta, bu iş yemez. Emiz neymiş? Neymiş olat de, şu pulun işi olmam da pulun. Emiz kanda kılmaz. Buna kalayla kutu. Birinci iş, sen hazırca sayahat gibi almaydı. Cuma, bombası mahak kutrap, beni talam kütüdü. İkinci iş, sen man öğütki nakt pullarını derhal ananınkige yakıp olmasa ağzı için yakın uruktuk alanı kapır et. Üçüncü iş, senden biraz gel sorak kalsa, ben hiç nimini bilmeyim ben de durmak. Çendin mi? Çendin. Hocam. Oye, oye, oye bundan da sırma ben korkam git bari ben. Oye neyim köye gülük bu hem de. Oye sen oye bir kadar bu hem de. Oye bir zıvanamı yıka. Oye. Hocam. Oye. Bakara. Otan. Bu şamal mı o ötküydü de o. Şu çağda ben seni tekim isil, ni isil caylağa sayat gibi verdim ben. Cima, şu an sen bügüllü şehir gibi verip aklını kaçıp gel. Ulan da. Vay zıvanınızı yık dedim. Cima. He, ben Sadıkcan. Neymiş? Yezdin kadırlı keptiken seni tızırak gelsin deydim. Aa, hesapta doğrulup bak ama. Yaktık he. Doğruluğuyla bu muğdeksi gitar. En yakısı pulunu tapşır vesile boğduk. Neyme? Hey, muşinçilik işini kanlaştırma etkisi ol. Lata, bana yok lan. Toktakhan. O. Aha tırıp kotandıkılıkın bir polduğun mu? Bir polduk, bir polduk. Boş yemle çokum vakt kararlıydı bir an olucu mu? Makul. Fakat yüz pes okuyamışsın. Makul. Kadırlı geldik İmka. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Hocam. Yakışı mı? Yakışı. Oyla kıyla alıp koptun mu? Bekışta kıyını utamsa ya. Asan iş neydi bana Ahmetcan? Hem de kıynalsak mı bir amal kılıp gitip baramız. Kıyımı da gı. Vamı cintenle, cüşü tüysen çiçenli çınno da. Vamı gın şen lindau liyansili işe, gini cecüle yi bufın cizgin. Cinten vamı le, cüşü gavsun cik hao şiosi da. Vay, bu... Naya, Bostan Hemkarlık Kooperatörünün terakkiyatını közü tutup, tür mebliğinden 300 milyon acırtılığım oldu. Bu pol, hepçili kulağınlık digidi. Vay, Ahmetcan. Ağzınlığı navatçı mı? Ağzınlığı navat. Rahmet silege. Eğer silip olmadan boşanla bizden bu işimiz yerim yolda toktap kalattı. Kıyım da gı, yücü biyak vamı kıhçıla. Dışe dosu vamı yingay zoda. Zay vamı likay zirken, vamı hansan kanda Bostan Nomin Hızoşa gınca çanda da. Rahmet silege. Silerin ümidinlerini herkiz yerde koymayınız. Rast gelip kılsam, biz meblağ cahitte bak kıyın ahvalı çüşüp bağlantık. Silerin mağ koşkadırınlarını anlap, bana başkadın can kırgın de kıp git otu ben. Karanla. Ağzı tasa semirişki başladı. Sadıkcan. Hoş. Bunda işlerden korkup kesek bulmaydı. Heh. Hem sen ağzınızı çın tutuncu mu? Hatırcan bosa sigitar. Ben silige herkes tuzkurla kınmayma. Ula sildin nemini sorsa,
Мен білмеймен. Исаватны тоғырлаватты мен. Су пулыны тек толық тапшырып оламағалла ба. Бәзілі кентті толық тұрмығачқа терілгі ярдан пулыны толық тақтып оламағаллағамыз рас десіңізді болдық. Мақ. Әгер тініңізді чайнап бұ ішіні бұзып қойдаған болсаңыз, мен сізге деп қойай. Учақта әр ішкілімізге яқшы болмайды. Футыңыз ма? Түшендім сегітар. Ішкіміздің тілі бірлі болдыған болса, ешкім ешнеме қыланбайды. Тәкшіреп-тәкшіреп зіркіді. Нәчі 10 yıldan бұян чатақ чықмаға іштін, әмді чатақ чықамасы гітар. Сілімі бош адам әмәз, әмігі тақабыл тұралы елдей ме? Әмізі әшін ағылсын. Мақыл сегітар. Мақыл әмізі, мен кеттім. Болды. Мақыл сегітар, мақыл. Авайлап маңызда. Әзеп жүмітлі кеттің қол. Кәп қағаш отыр ә? Немдей ма? Немді саңмайлы. Шықылып ауазан ола бол тағым. Ә, чайханды кішілерін қандарақ кетіп атыды? Ә, яқши. Қызметімге бағаған сыр амыра құп қалды. Оның үстігі қожайынама маң бәк көңіл бөліді. Алдан қапты қожайыны мені яқши ішілдіңіз деп 15 күткіч қызға башлық қып қойды. Ә, ә. Кеғі маашымды 3000 қоқ өстіріп әді. Шүнчі чоң ішті маң демепсе. Шүн саңа дәйі десем, өзімнің мақтығандай қоспамысын деп демегенді. Шүнді ақылы башлық болдым де. Мен башлық болмай деп ішілмедім. Өземнің ішінің яқшы қылдым шу. Мақыл. Мен кәк қымал. Баруж негіне? Соғып қапты. Сіздіп әчіп бәсім е? Әй, әрейді. Сәнді бір суал сұрай е? Сән неміш қамды шүнчілік чырайды? Мүшімін суал болды ма? Өтіп немі сұрған? Өй, суал болмай неме? Жауап ере? Жауап әмейдіке деп бұл. Жауап әмейдіке. Болды ма? Сұрам. Әй, саң дейдіған бір теклібім ба. Чоқым орынап бә? Сауал да. Күнді маңа Azmı əməz, cıxmı əməz, 24 saat əmrə bilsin. Bu, minən səndən tutulan ən çox arzuyum, ulan da. Gəbdanlığı ne imanı? O, toyqılayla gedən gəbdan. Həb bəlli, nəx toqırtabdın. Künlə səmdən toyq düşəydi qamıb qaldım. Hə, səmdən toyqsam, mən üzəngə qışa çər aylıq balın bura toq bəsəm, sən üdə aş etsən, mən künlə vay balam, vay balam, vay balam da balı baxsam, hə? Бұ күнлі қачам мекілі ә? Қиллілік не маңа? Мен чақ-чақым мүдім, рәске қатымы. Біз той қылайды. Азыр той қысақ, тұрмышымызды қандақ оғырылаштырмыз. Өйінен әдім тұтымыз. Бұлан ойлаштым ма? Ойлаштым. Біз той қылып, чоң ойды дадам анамла алам білі тұрмыз. Кейін шәр кіріп шәрін ұйалымыз. Чоң ойып тұрсақ, мен қызым тұрмы қана қылмай. Онда қысақ күнде шәрге қатынап ішіләшкі тұғырып келді ол. Оның үстігі чайханды бәк кешіштен түшімін. Қызмет оның өз кетсі? Я, мен қызметтің өз кетемей мен. Фәриде, қолыны кесіп кетші қан чықмайды. Әмінің мұш қылуатқа ішің мәндімі мұйым ма? Ой, ұндақ әмәз, бір тұғыр түшініп бақсаң ұлмамды, менің демек жоғыны. Сенің немдемек жекерге мәне оптан беліме. Сенің айыл аялы бап өткен ұйок. Мәмі сенің айыл аялы бап өт демей мәне. Бұл вақытлық еш. Біз азыр сенің қызметіңі ойлышы өп, шәрдің өті тұқымын дейлі. Бұның үшін өйі жарек отырышымызы тұғыры келіп. Мен әмкарлық кооперативінің ішілері үшін әр күн езіп қатнышым керек. Бұның машина ұмыс ұмайды. Бұныңға біздің шарайтымыз етмейді. Шоңа арлықты чоң ойды тұрып тұрсақ, кейін қызмет қысамы болады емес мұн? Сән деген қиыншылықланы, бойшыланы мәмі ойлыды. Шоңын ашқы біз бір мәзгіл сақлап тұрсақ болармын кейін. Рас кепіне десем, біздің ойге нәчі кеттім әлчі кіргенді, анам мені алдырат құлтырды. Деке мен анамға ішкіміздің ішін деп, бір мәзгіл сақлап тұрышқа қайыл қылды. Сән деватқан ол бір мәзгіл қанчілік, біз еш қайсымыз білмейміз.
biz kaçanlar için bu işler kökükten Zeynep'te ütüye veremez. Ben aynı vakitte kazı olup geçsem ben müstakil iş kılmam diye. Dikimini hiç kim kollamadı. Manem de kaçan akamdan ayrılıp müstakil iş kılma. Özen mi bilmeyim? Hey. Ya bu Musa san kırvatma elçilerin ağrısı da menden yakışırak hoppası çikilinip batam sen ya. Hashtag